Malawi Today. Mwema chano ndichotani mwalo watu mboma tsopano. Talowa mboma ifeyo lero ndosanga kwambiri kuti profesa adapita Mutharika atanyozedwa kopya atazunzidwa kopya ndi boma la MCP lero Mulungu wamulemekeza wamubwezera pa mpando chimene chili chinthu chodabwitsa kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Now anthu ali ndi chiyembekezo amafusa Christiana apa mafusa magalasi tabwerani apa mina mukhale pakati kuti mafuso ayende bwino. Amafusa kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu kunyozedwa ko pambali chitonzo pambali mwalo wano mboma chilongolero chili m'manja mwanu ayembekeze zotani tsopano ifo afuna mayankho ndi zinthu zolozeka. Amalawi ayembekeze kutha kwa njala imene yavuta kwambiri m'manyumba mwathu. Amalawi ayembekeze kukwera kwa mabizinesi kupita kutsogolo chifukwa cha mfundo zoyendetsera ikonomi yathu zimene profesa akubweretsa. Amalawi ayembekeze ana athu kuphunzira bwino chifukwa cha kubwera kwa secondary school ya ulere ndi zambiri ndithu nditudi. Amayi ayembekezere zotano inu ndi mayi a champion, a very fierce champion of women. Amalawi makamakazi mayi adikirire tsopano kuti ngongole zafika. Kubwera kwa profesa ngongole zabwera. Kubwera kwa profesa kunyozeka kumene manyozeka ngati amayi kulepera kusamala ana zatha zimenezo. Profesa wabwera kudzasintha miyoyo ya amayi kudzayikanso amayi m'maudindo. Mukudziwa boma ndilalikulu azimayi ena ene agwire ntchito mkati mwa boma azimayi agwira ntchito ku parliament tatumizanso azimayi ambiri kuchokera ku chipani chathu cha DPP komanso zipani zina ndetu kuyembekezera mtendere kwambiri wa azimayi kuyambira lero kupita kutsogolo. Mwina ifaja kuti tikunena monyotsola mayuthi kapena achinyamata nkumati kodi ife matisiya pati achipani cha DPP. Anyamata profesa wakonzera zingongole mukudziwa anyamata ambiri lero akonda mabizinesi kuli ngongole za achinyamata constituency ina iliyonse m'Malawi muno budget yomwe ikubwera komanso wakonzera maphunziro aulere ku secondary komanso profesa akukonza makoleji athu kuti abwerere mchimake sizimayenda bwino zinthu ku makoleji ana kufika pozimangirira kusowa zokudya profesa akukonza zimene zija nditudi. Tatokoza kwambiri tatokoza kuzipa muli busy ayi ndithu tatokoze kwambiri chabwino tikale tikulowera ku Lilongwe pompano koma Kasim umatifotokozera zapanjapo ndikudziwa Imon Bilingwa wakutuza wakonzeka ku Lilongwe nayenso yani makamba ndithu kuti panjapa ngakhale mkati muno mukuoneka kuti paliponse anthu akhala koma panjapa nantindiso wanthu ukukonza ndithu kuti abwere muno anthu adakalunjika abe kumabwera kunoko. Tinayenda malo angapo zikuoneka kuti anthu atengerapo advantage kuti mwayi wa business atengera advantage ya mwayi taona ndithu ngakhale asing'anga amene abwera ndi zawo pamenepo komanso asakudya ndi zina zotero ndi mambo amene anthu akuoneka kuti anachalira ndithu. Komanso china chimene chandipatsa chidwi ndi magulu anthu amene abwera achinyamata alipo ambiri amene abwera mwina afuna aone kuti history ikuyenda motani. Chabwino Imon ndikumuona watulukira apa Imon ku Lilongwe makukundimva alipatsa chituzi because we understand kuti zikuchitika umati komanso kuzuzu konseku kuti atolandikhani athu ndithu kuti atipatsire zimene zikuchitika ndiye mmene tikufotokozera Imon Bilingu amene ali ku Lilongwe zikuoneka kuti wakonzeka. Tiyeni timve kuti ku Lilongwe zikuyenda motani kuonera komanso kumva. Chabwino tikulandireni kuno ku Civil Stadium ku Lilongwe kumene kuli zochitika makamaka zimene akuonera ena afika kuno kumene abwera kudzaonerera zonse zimene zikhalire kuno. tili ndi
pano ndi pa Civil Stadium pano pabwera otsatira chipani cha DPP kuno kumene akufuna aonerere nawo mwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Mmene mukuonera kumbuyo kwangaku kuli anthu osiyanasiyana avala makaka achipani cha DPP. Kuno kabweredwe kake anthu abwera mocheperako mwina mofananiza ndi kumene kuchitikira izi ku Kamuzu Stadium. Tikaonetsetsa mwina anthu amene ali kuno sanachite kupyola 2000 ndocheperako ndithu. Tikaonetsetsa kutsogoloku ndi kumene kukhale screen, kutsogolo kwangako ndi kumene kuli screen imene anthu amene abwera kuno akhala kuonerera. Ndiye kuno ndili ndi anthu angapo amene abwera kudzaonereranso mwambo kuno. Ndi mayiwa mwina mayi tikulandireni kuno. Mukuoneka osangala kwambiri. Choyambira dzina ndani komanso mwachokera kuno? Ndine Mere Gondwe ndachokera kulikuni ku Kamphuno constituencies. Kuno mabwera ngati tsiku limene mtsogoleri wa chipani chanu akulumbira kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi wa namba 7. Ndinokondwa bwanji? Inetu ndinokondwa kwambiri chifukwa khumbo langa lakwaniritsidwa kuti mtsogoleri wathu Peter Mutharika akulumbiritsidwa leroli kuti china chilichonse chikhala m'malo mwake. Pamene ifeyo president amene watiphula ku moto, pamene ife timavutika timagona ndi njala, koma tsopano ndinosangala kwambiri kuti china chilichonse chikhala m'malo mwake, tiyamba kudya ndi kukhuta. Mukuoneka kuti simukusiya kuvina kutanthauza kuti mukumva okoma kwambiri. Ii ndikuva okoma kwambiri ndipo panopa ndili pa chisangalalo kwambiri. Moti wina aliyense amene akundiona ndili pa chisangalalo pa chimwemwe chifukwa cha president uyu ndimamukonda ndipo ndidzamkondabe. Chiyembekezo chanu nchotani mwa Mutharika komanso vice president amene awalumbiritsa posayida pokhala vice president Jane Ansah? Chiyembekezo chathu nchokuti president akalumbira china chilichonse chikhala m'malo mwake chimanga chichipa. Ndiponso ndikudziwa kuti president vice president akalumbiritsa ife azimayi atikumbukira kumbali ya ngongole ndi china chilichonse chidzakhala m'malo mwake ndipo tidzakhala ndi moyo osangala monga ife azimayi. Chifukwa chipani ichi timachikonda kwambiri, president timakonda kwambiri, vice president timakonda kwambiri, pa anthu onse amene anavotera president Peter Mutharika ambuye adalitse kwambiri. Kuno ndifotokozepo mwina tisanapitirize kucheza ndi mayiwa mmene mukuonera kumbuyoku anthu ndochepa pamene anenera muja mmene makwana 8:30 kuno anthu anali asanafike ochuluka. Pena ena amakayikira kuti mwina uthenga sunatuluke kwenikweni ofika kwa anthu kubwera kuti abwere kuno. Ndiye tinangoona mmene cha matu 9 mwabwera pa 9 choncho tikuona no anthu ayamba kutulukira. Mwina mama moyo wakhala otani mbuyo muzaka zisanu zapitazi? Moyo wa mbuyo utakhala ni moyo ozunzika kwambiri. Ulamuliro wa moyo wa mbuyo utakhala ulamuliro ozunzika kwambiri moti china chilichonse chinali chodula. Kupanga business timapanga business siti kupindula. Ana kumagona nawo ndi njala palibe phindu linalilonse limene talionda ku boma lapitali. Koma panopa ndi chimwemwe chachikulu kuti boma la winali apapa lititukula ife azimayi tipita patsogolo ndi chimwemwe ndipo chimwemwe changa ndichopitirira kwambiri. Ndathokoza mama. Zikoma kwambiri. Zikoma wina ndichezenso ndi wachinyamata amene ali kuno. Bwera pafupi mzanga ndichezenso ndi wachinyamata poti kuno kwabwera amayi abambo achinyamata komanso anthu ena osiyanasiyana. Takulandira mzanga. Zikoma kwambiri. Dzina ndani? Charles Lingadze. Charles Lingadze. Ndifotokozere kuti wabwera kuno chifukwa chani? Ndabwera kuno chifukwa timakonda Peter Mutharika. Chifukwa kuno ukuliso chilikuwa taonera Peter Mutharika. Mina akulumbitsa wakhala pa president. Iwe ngati wachinyamata ukufuna Mutharika akuchitire zotani kapena boma lawo lichitire zotani kuti moyo wako ndi achinyamata anzako mdziko lino miyoyo yanu itukuke? Tungofuna kuti akangolowa mbomamu school fees imene inakwelera 52 inakwela 50 timalipira fees 35,000 inakwela kufika pa 52 moti Peter Mutharika asanayambe kupanga zina ayambe kaye program ya first program ikhale kuti fees itsike kaye Malawi muno komanso zimanga chani zitsike chifukwa pano zilile sizikuyenda koma ngoti amene alowewa lori fees itsikaso. Umatani moyo wako pano? Ndimapita ku school komanso panga business in town. Ndiyo kuyembekeza kuti zinthu zitsike komanso maskulu atsike. Analonjezapa Mutharika pa kampeni yawo nena kuti school fees adzaonikira bwinobwino kuti mwina kuchotsa skulu ku secondary makamaka fees. Iwe kuyembekeza zotani pa nkhani pa mawu amenewo? Ndikhupe kuti akuzosintha ndipo aja amati akalongoyesa amachita ndipo apa ndikhupe kuti achita ndipo kupanga yonse chili kuti iwo achita ndithu. Mawu ako ndotani kwa anthu amene mwina sanafike? Ndingowalimbikitsa kuti abwere kwano azazionera okha
mina dada akulumbiramu abwere ndithu mwa unyinji mulungu adalitse ndithu ndiye ndathokoza ziko mukambira mwina kungu adziwitsa Malawi kuno ku Civil Stadium zokonzekera zikanapitirira screen imene ili kutsogolo kwangaku sinayambe kuoneka kuti anthu ayambe kuonerera zonse zimene zikuchitika ku Kamuzu Stadium. Anayamba kukuwa nthawi ina ndinamva makuwa kuti nthawi zinthu zayamba ku Kamuzu Stadium komano mwina akuwapatsa pena kuti akonze zonse ziyambe kuoneka bwino lino koma kutsogolo kuli screen ndithu yayikulu anthu amene abwera kuno akhala kumbuyoku kuma stand kusiku nakhala anthu ambiri ndi mayi ena amene abwere pano. Bwerani mama mwina bwerani ndithu kuti mupereke maganizo anu chimwemwe chanu ndi chotani koma poyambirira tifotokozeni dzina lanu. Ine mayi Zambia nimapezeka kuchezi nimagulitsa mpunga koma kwati ndikusalima Central East. Chabwino. Ndiye pano mwachokera kunchesi. Apa ndachokera kunchesi. Mukumva bwanji mmoyo mwanu? Ndinaosangala Muthalika anapambana. Ndinaosangala kwambiri ndipo chili chimene mayembekeza kuti chichitike dziko muno. Kwati atimazuza kwambiri. Koma kuno kwabwera anthu ochepa atusukhala bwanji. Anthu ambiri utenga asuna afikire mokwanira. Ndiye ambiri sana ziwo mwina ena akudziwa kumene ena akufika kumene pompano. Ndiye chiyembekezo chanu ena afotokoza ziyembekezo zawo inde koma cha inu ngati mayi amene machita business kunchesi yogulitsa. Inetso kulanga likalo wala kusiyana ndi zaka 5 zimene dusazi. Tinalipa mavuto business yetu simayenda bwino kusiyana ndi mene amalamu lapita Muthalika. Zinthu zatu zimayenda bwino. Ndiye pano poti ndichitsogojo kuti mene wina amukulumbitsa pita Muthalika. Ife chitsogojo chikhacho wacho chikachipita patsogolo. Ndilosangala kwambiri ndikukunyadira. Fai chimene mayipezeka ndi chimene chichi chikuchitikachi. Ndiye mwina mufuna Muthalika ayambire pati ndipo malawo. Apita Muthalika ayambire njala, fetereza. Kwina kwazona kuti apanga bwanji koma choyambira ni njala ndi fetereza. Ndiye chili chofunika. Ona soni nthawi imene tili. Ni nthawi nyinyi kumene lilimu. Ndikukwera kwa katundu. Ndiye zinthu lero kwera mawa kwera. Bese katupita lero golosale mawa azakwera, mazulo azakwera. Ndiye zinthu zake zimayenda bwinoyo. Ndiye apa tikufuna kuti mmene obwe bese hata after 10 minutes Muthalika zinthu zimayenda bwino. Komanso titsogoti kuchiona kuti apa ndithu ifeyo zathu zili bwino. Zikomo kwambiri mama. Ndathokoza. Tikupitirirabe kumva maganizo anthu osiyanasiyana amene abwera kuno. Tiliso ndi bambo awa. Mwina bambo dzina ndani? Ndine Moge. Mwachokera kuti bambo? Ndachokera kwa Ntsiriza. Mwachokera kwa Ntsiriza. Mwachokera kwa Ntsiriza kubwera kuno kufuna kuonerera nawo kulumbiritsidwa kwa Muthalika. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti takhala mavuto nthawi zaka 5 zimene zilitoka ngati zaka 20. Takhala mavuto kwambiri. Ndiye ulendo uno zoti Mulungu atikonzera zoti atipatsa mtsogoleri amene anati tinamuyesa kale ndipo tinamuona ntchito yake sitimakhulupirira yayi. Ntchito za Muthalika zinali zotani poyambirira? Za Muthalika zinali zabwino kwambiri, ulimi umayenda bwino ndipo business anali bwino, ngakhale so mitengo ya zinthu inali pabwino koma kungochoka iwo aja takhala mavuto akulu ndipo takhala pamoto akulu. Ndiye tifuna kudzayikira umboni kuti akomadi zona adizachitika kuti Mulungu atikondera watipatsa mtsogoleri yemwe uja amene tikumudziwa ndipo zinthu tikhupe kuti zikhaso mtimake. Kuti moyo wanu ufewe mufuna Muthalika agwire pati ndi pati kubomako. Makamaka ifeso anthu olumala amene tikukhaso ndi kupempha kuti atiganizire facho tikunenedwa za anthu azimayi ngongole komanso achinyamata ngongole koma ife anthu olumala palibe chimene chilichonse tamvapo. Ndiyeno tikupempha kuti nafeso olumala tiganizire kuti mwina mwake zinthu zikhoza kuyambanso kutiyendera bwino. Chabwino pamene tikumaliza mawu ndotani kwa anthu amene awazungulira Muthalika? Mawu kopita kwa owazungulira Muthalika ndiaona kuti kali kawiri mumakhala inu anthu amene mumaononga koma mwene amamuza chilungamo president wathu kuti zinthu zonse zikhale ngati zikumatiyendera bwino osamubwatika kumuuza zonama kumangodzilemeretsa nokha koma kwakulu mutiganizire ife anthu amene tavotera anthu amene ife tikuvutika kwambiri. Tathokoza kwambiri bambo anga. Zikomo kwambiri. Zikomo iyawo ndi maganizo osiyanasiyana anthu amene abwera kuno. Tikhale tikupitiriza kucheza ndi anthu komanso kupatsirani zonse zimene zikhale zikubwera kuchokera kuno. Tibwezeretse kwa Alex Banda komanso Christina ku Blantyre. Ndolangani athu zimene zikuchitika kuno zikupangidwa BIM madera osiyanasiyana ngati makamaka kulilongwe komanso kuzuzu ndi amene anali amene ali kulilongwe
Lilongwe kutipatsira kuti kwenikweni kumeneku mzinda umene wa Lilongwe nawonse is it blue or not ndetaona ndithu muzithunzi moposa chedwa apa tikhalenso tikulowera kunzuzu kuti tione kuti zili motani koma mwina kungokumbutsana kuti kunoko atsogoleri osiyanasiyana akufika posa chedwa apa pafika mtsogoleri wa dziko limeneli la Mozambique. Daniel Chapo, one of the tallest presidents in Africa. Exactly. In fact, in the world. I think in Africa. Tukuva sirens. Ndekuda kufika mwenewo akale nawo akukhala nditu pamsanja wapaderadera. Now, Towela Katswiri is ready for us. Kungofotoko zako pang'ono Achapo amene wanawonso ndi mtsogoleri nditu watsopano mdziko la Mozambique. Mtsogoleri watsopano he's the fifth president of Mozambique. Yes. Nawonso awasankhanso chaka chomwe chino. Oh yeah. Ngakhale kuti ku Mozambique kunali kukokana kusamvana, they managed to resolve their issues, differences pano patukamba pano ndetu. Yeah, dziko la Mozambique lili ndi bata. I was privileged napita. Yeah, kuti bwino. Okay. Yeah, simumbuyo. Tukumbukira ndithu anapita ndithu kumene ku Mozambique. Ndiye sitikudziwa kuti Towela is she ready or not? Yeah, Towela Katswiri akhale akubwera tikuyesera kuti tintengebe komabe ndimafuna ndineneza significance ya dziko la Mozambique ku Malawi tukamba za SADC ku Mozambique kuli njanje imene ikubwera komanso timatengerako mafuta galimoto. It's a critical country to Malawi. Mene munapita inuyo mafoto zoti munali ku Mozambique unakaona zimenezi ndithu nkhani yokhudzana ndi mafuta pali mgwirizano Malawi ndi dziko limeneli la Mozambique mgwirizano kuti unayamba kalekale pali mgwirizano kumbali imeneyi ya mafuta timayuza njira yotengera mafuta dziko limeneli la Mozambique. So kuchokera ku Beira ndikuchokera ku Nakala, so tikanena za Beira ndikuti tikunena kuti pamachi kutuluka matraki ndithu komanso ku Nakala ndikuti kumabwera mafuta kudzera ndithu panjanje. So dziko la Mozambique is very critical. Nacho zako ndi wezi moyo kumeneko omwe ndi Kazembe nawonso amayamikira ndithu ubale. So ubaleso wa dziko la Malawi mukumbukire kuti asanabwera Achapo panali wena Filipe Nyusi ubale wawo ndi Alaza Sekeronera wabwino atabwera Achapo ndithu ubale wawo so wabwino. Now kubwera kwa wanso Achapo kuno it only cements ndithu the diplomatic ties imene dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique lili nalo ndipo uku ndiye ubale umenewo tikamakamba za SADC tikamakamba ndithu za ndithu maiko osiyana tipepesebe kuti anzatu zochitika ndi zochuluka kuno ku stadium. Yes, you can continue Alex. Ndithu diplomatic ties are critical. Ndeti makhala ndi ngati dziko ku Angonia ndi dedza pafupi atukamba za Beira Nakala ndi zina zotero zonsezi zimathandiza ndithu kukhwimitsa ubale kaya chikhalidwe komanso chitukuko cha maiko. So Mozambique, South Africa, tukamba za Botswana, makamba za Eswatini, osewa ni SADC countries. Kwa bwelanso Prime Minister wa dziko limene la Tanzania apo sajedwa apa timamva kuti wafika pamalo pano. Pansipo tikumva phokoso koma tikhale kwafikanso te kuti mmodzi mwa atsogoleri koma tikhale tikukuuzani kuti kodi mtsogoleri amene wafika ndi ndani. Mutha kumva ndithu pansipa kumveka phokoso kufika kwa mtsogoleri wina wake. Kufika kwa mene timafotokozera phokoso limeneli ndikufika kwa mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino amenewa ndi Michael Usi. Dr. Michael Usi afika. You were saying good anything can happen. Exactly. Because tinaona ndithu kubwera kwa magalasa apa amatisa kudziwa. Makamaka iwowo amatisa kudziwa kubwera ano kwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Komanso Apolini Zamba amene ali mulembi wamkulu wa office ya president ndi nduna. Za Dr. Michael Usi zinali zodziwikiratu kuti abwera. Zinali zodziwikiratu kuti abwera ndi amene wakutengeranso mwina program ija. Program yatsopano ikuonetsabenso kuti Dr. Michael Usi amene akufika pamalo pano. Chabuno ndetu kumaponyabe ndithu zithuzi zimenezo zomwe zikuonetsa kufika ndithu
kwa anzathu kufika kwa Michael Usi kumene ku MG2 idakali MG2 pochoka pano pochoka pano sizikhala choncho ikhala mwina kodi pajanda kumana mina MJ akhala no former vice president koma pano mu stadium muno akufika ngati vice president wa dziko lino. Dr. Jenius akalumbiritsa Dr. Jenius asakuyembekezekanso kulumbiritsidwa ngati vice president elect ndi akawalumbiritsa ndamene atakhale no vice president ndiye kuti popita apa former president Dr. Michael Usi akhala kutuluka apa ndipiti wawo wagalimoto komanso asilikali awo zikhale zinthu zopatsa chidwi kwambiri sizimachitika mwinaso kungofotokoza kuti Dr. Michael Usi amapikisana nawonso pa chisankho chimenechi ngati president 16 September ngati president